Punktesystem. Awer an Discord herno alles klaken ëmmer an den Chat, mee do liest och erëm kee Schwäin richteg, ne? Discord-Chat? Ja. Ah. Da fänkt man un. Oh, so Deal. Big Blue. Wie? Yes. Na, close. Ist das nämlich? Mhm. Ah, de Flami. An d'Sebi aus Japan, what the fuck? Yes, kawaii. Si jo Multikulti. Yep. Ja, wierklech. Oder sinn déi alleguer an d'ganz Welt gereest nom Trump? Déi hat net zevill Ingame Sound oder ass et awer do? Vun der Nö. Das hab ich bestimmt ein bisschen mit zurückgestellt. Bëssen am das kam. Oh, die Mauer. Das war das. Du bass de Yoshi, ne? Okay, si Bottom 2 elo mol. Flammy ass och hannen. Si gläich Bottom 3. Flammy kënnt mat Shrooms op 5 oppassen. Mhm. Scheine Backspam Silo 5. Ja, mir si virun der. Da jo och eng Red-Schaltung. Oh mäi Gott, déi Bomm. Da jo also op 5 wann ee laanscht kënnt dann. An alles den hannert der. Ja. Ah, réischt ewech. Dann wéi vill bass du? 7 elo, ech gouf getraff, mee ech si mat Sweatshirts nach ëmmer of, dat heescht si bleiwen nach ëmmer. Ja. Ja, ech probéieren zwee ze bleiwen, well déi Japaner deen huet zwee Dodges. Ja, ja awer ja bleif zwee. Obwohl du kéints quasi, ne, well mir sinn hannert dir. Ja, mir sinn hannert der, probéier. Wat maachen? Aleng Gruppe wat? Probéier. Wat maachen da? Ech komm een net. Mat Sweatshirts hoffen ass der Mir brauche Chris. 3 Websites oder sou. Dann nach de Shortcut. Ah, du kënns en allerdéngs nach kréien. Nee, nach ze wäit fort. Autsch. Ech flex bei mir virum Ziel enker beim. Ah, ech kann do näischt méi maachen, ja, dat si nach eng Blue Gal an net nach stoen. Hä, wou koum dann déi Bomm? Vun hinnen, vun hinnen no vir geschoss, sécher. Ah, ech krut eng Passage Stär, wou si Shrooms gutt kruten, da war Trip. FC war och erëm duerch fir haut. Ja. Disconnect Erik oder krus Fehlstart Nee, nee, sicher. Sag ich auch. Das ist calculated. Nice. Lol. Hä? Das ist doch nicht Wie war das da? Wie war das nachgespült? Ja, es Boomerang huet nach getraff, hien. Daniel, wo bass du do drun? Waschen. Okay. Wéinst der Watschale waren Ärger. Ech kann ausgeklaut. Wien hëlt denn mech? Äh, si Japaner. Okay, nee, ech. Rip, wann si Shrooms nach kréien zum Schluss erëm. Mm, ja, okay, das dann. Mat enger greenen Sniper wann do duerch kënnt, mä nope. War dat elo mat der Watschell war laanscht ee vun hinne gaang oder wéi? Wéi? Daniel seng Watschell, war dat elo deng oder wat war dat do fir eng Geschicht? Nee, dee war hannert mer, dee schéisst laanscht mech an ech hat eng Banan hannert mer hänken. Déi fiert a meng Banan, awer déi Watschell, déi Watschell flitt op den Daniel, dee viru Ech mer. géif Rainbow Road huelen, déi nei. Wait, what? Main Stage ist hei. Ist es du ganz Zeit Fafen oder sind sie eure Yoshi? Si hunn de Oh. Flammy. Ah, okay. Das ist och Yoshi, ja. Ja, Orange. Ja, dat just déi Kutsch do, ne? Also Schëff, ech weess net, wéi s wëlls nennen. Ja. Oh. Oh. Egal. Oh mein Gott. Hä? Rip, Lul. Rip TL. Bottom Ja. 4. Gut, den Okay, Omgang. äh, ich werde Winter-Shotten hei, because I can. Snipen, well ech gutt sinn. Hip. Merci fir de Boost. Sorry. Oh. Ah, nee, das ist nicht. Oh nee, go. Oh mein Gott, huet dee mir vill Sprung. Oh, Das ist eng Pist. ja, wahrscheinlich. Déi crazy, ey. Well déi aner, déi aner kënne se net sprangen. Mir zwar net. Äh, ja, Daniel. Nicht, ne. Nee, nee, du triffst einen Engländer. Äh, Ah, ech hunn eng Blumm, mee ech kréien se net. Wéi, du kriss den eng Kéier, wat war dat? Ah, ech hunn nach e Goldschung an eng Ah, Blumm. ja, das looss Ah. deen och an d'Zil an da schéiss de réischt of. Ass méi sënnvoll dat dote, gell? Ech hu Flammen. Merci fir de Oh, Schock. dee ass geschockt dort. Merci fir de Schock. Lol. Ech gouf Zweeten. Schock gedodged. Lol. Ech och. Ech och. Si, mir kruten 3 Dodges, ech hat de Flammy leider net méi krut, hätt mer zwee 3 gehat. Jo, nee ech hat en op der Zillinn nach kritt. Ech mengen dat war ze spéit Reaktioun, dat se wollten d'Blue cancelen iergendwéi, ne? Dat oder als Items sou ee Schock séier agesat an dann net an dann net gekuckt wat mir hunn. Dat huet d'Course besse gerett. Dat huet se nach e bëssen gerett, jo. Ah, si waren net schlecht, si si ah nee. Si haten Top 2 doduerch verkackt. Ja gutt, hätt am Ufank déi Red do net dee Border gemaach, gell? Da wär et vill besser ausgaangen. Ah, wou mer beim Puni scho sinn, en Osho huet keng Switch, Saturn geet de Müll rëm kucken. Do hunn ech mol frëndlech geschriww, wéi wäert da wann s der mol wéinst eng op d'Säit leeë léiss iergendswou, ne? Jo, wann s froen, wéini komme se eran? Ja, well da geet en herno rëm kucken an da si se scho rëm all fort. Ech mengen net, datt hien den eenzegen ass am Land, deen nach gär eng hätt, ne? Et ass jo nach ëmmer. Definitiv net. Jo, nach net. Ech hätt och eng Kéier erëm fein beim Reservoir nofroen, wéi et momentan ausgesäit, mä ech ginn awer net net ereng selwer erëm do kafen, well ech hu genuch mat Splatoon 2 mat deene 4 Kopië, gell. Dee mengt, dee mengt och geschwënn, ech schätzen ëm jo fir 4 Kopien dovun ëmmer ze kafen. Wéi kriss du alles eng Splatoon 2? Lift? Wéi, fir wéi kriss du alles Splatoon 2? Bah, den Eric hunn ech elo matgeholl, well e gesot huet, ech soll matbestellen. An eng Kéier TL Giveaway Huel a mol mat. mech selwer, ja. Décken E-Sport hei. Ginn ech herno bäi den Eric sënn, da kritt en se mol och. Oh shit, ech hunn do ee krut vun eis. Ah, sorry. Ech speck beim déi Flamm do hei. Achtung. Nee, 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 nee. Léiwer net. Nee, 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 ass too risky. Fuck off. Ja, dat dee Boomerang. Oh wow, dee Boomerang. Da ginn ech lecker getraff. Oh mein Gott, ech ginn dräimol vun engem fucking Boomerang getraff. Dräimol deen nämmlechten. Ech komme laanscht. Ech hat och een. Ah, sorry Eric, ech krut ech krut zeréck Speckswemme Greens. Lol, ech krut de Stärper-Spleen. Rip. Oh, hunn sech do getraff. Jupp. Ech klaue mol hien nach d'Item fir dann op. Oder en hat eng Banann. Grad eng Blue. Ja. Déi huet sech gesot, oh Mamm, de Japaner ass scho erëm esou wäit vir, komm nach eng Blue verdroen. Ai ai ai. Dat ass wierklech mega krass. De Flammy huet 3 Reds. Rip. Do kann nach eng Red laanscht mech geflunn. Oh wat. I'm dead. Oh, Sad. Boah, elo hoffe mer den Items hei, gell. Ja, hoffe mer den Items hei viru mer. Viru mer kuerz. Bill aktivéiert, mee et bréngt näischt méi. Hätt ech de Bill virum SC agesat, da hätt d'Kéier gemaach an ech wär Leschte ginn. Rip. Ja, ass just en Japaner, deen eis do murkst. Japaner. Soll ech ukommen? Also ech hunn nëmme Regenbogenpulver. Oh dach. Äh. Na Erik, misst eng Kéier déi CVs eroplueden, well ech schloug schon d'Rad erëm fir alles mat mat de Gesamt, also déi Individuals upzedaten. Ech weess och mol vun Lännermatcher maachen. Maachen dat mol den Owend, well soss rip. Et si scho 40 Punkte, gell? Ah cool, déi geet erëm op d'Daniel amplaz op d'Japaner. Oh, déi Green, geféierlech. Gutt. Hä, wieso ass no hanne geschoss ginn op him? Yay. Plan. Shot. Oh, warte, ich probiere es. Ja, man, schon getroffen. Ja, nice. Huet awer nach e Sprung mengen ech. Nee, nach kee Sprung méi. Den Top 4. Den, den. Ah, déi. Wou ass déi Red Shell hin? Ok, sollt op hie scho goen. Den Japaner huet eng Red Shell. Ja, ech sinn och sicher. Ja. Si wäerten d'Saach elo no vir klaken, gell? Oppassen do. Bags an eng Green Shell. Huet Shrooms, e kënnt ass laanscht mech elo. Ah, RIP. Ech hunn den Bu. Den kann ich ansetzen mit den Schwumms. Ja, du kannst ansetzen. Ech halen d'Blo Charlotte an, Alter. Nee, du kannst se rein vun engem Motor. Schéiss, schéissen se elo, ja. Nerven. Oh, dat war ustrengend. Ah, kann näischt méi maachen. War deng Red Shell, Erik? Du waars getraff vun enger Green an has op mech geschoss, ne? Well ech wollt se instant op de Japaner schmäissen. War scho laang jo rip, zu zwee dout d'Koss. Ja, Classic. Well dann einmal Regenbogen fuhren. Ech si lo just nach eleng mat deem Dätschelen. Ech wëll se léiwer haut fueren, wéi wa mer de Sonnden erëm domm Gesiichter schneiden, wa mer doduerch eng Top 5 an d'Schnëss kréien, gell. Mein Gott, sind keng besser. Nëmme gutt Strecken do an der Auswahl. I love it. Dat si just déi 20 Punkten Differenz vum éischten, plus minus, mengen ech. Wahrscheinlech. Ja. Also gescheit gedreht. Wéi gescheit. Ja, denkt CS updaten ech och mol dann nach, déi s du mer gëschter geschriwwen has. Ja, okay, Spaß. Ah, wéi gesot, kanns der waarden bis Sonnden. Ja, maache mer et sou. Woubäi Samsden ass Splatfest, ech mengen ech ka se schonn haut man, dat muer näischt méi op Splatoon a Mario Kart geschitt. Ass Interesse dofir dat dann mam Call zesumme bëssen ze hypen oder sou oder nee serious business, ech muss alles alleng spillen. Den Eric wäert eng Opnahm maachen bëssen ne? Oder Chris iwwerleet sech ob en iwwerhaapt d'Spill erofluet. Ah wat mengs de Splatfest? Ja d'Splatfest ja. Wéini, wéini fänkt dat un? Um 6? Um 6 an geet bis 10. Voilà, den Dark Dragon huet och elo grad d'Splatfest-Spill erofgelueden. Krus de och ugewisen. Jo. Ass deen och am Video erëm? Nandi Kassner. Ja, kënnt doduerch, wëll ech et och am VGLU Chat do geklaakt hunn, eng Kéier de Link, ne? Wann d'Leit matkréien. Oh, dee wäert net den E-Shop eng Kéier opmaachen, fir dat ze gesinn. Esou wéi ech och säi Brudder gekuckt hunn, deen huet virun enger Woch erëm gespillt fir d'lescht. Oh nice. Lol. Mann. Eng Blue Shell, schmäissen se. Ja. Äh, ja. Gesi Ja, mer elo, ja, ja. wat dobäi rauskënnt. Anzahl bleift Oh, stoen. no. Oh. Ja, guten Tag, gucken. Ech krut dech net, ne? Ech krut hatt just. Nee, nee, du kriss nëmmen hatt. Okay. Ech trau mech heiansdo net, wëll heiansdo sou d'Leit net do si wou se solle sinn. Kënnt nach eng Red Shell op dech, Daniel, do oppassen. Ah, setz, nee, dat do. Wien ass Drëtten? Wien ass Drëtten? Japan! Ze huet e Schroom an ze kritt direkt dono nach eng Hupe ganz SC. Rip geit mech domadder souguer erof dee vun Japaner do onméiglech. Ass eppes steet an de Rules iergendeppes vun dem ähm, Noob Noob Antenne dran? Nö. Äh, well um, ech benotzen se a letzter Zäit ëmmer oft am Start vun vun der Rainbow Road. Well am Start wann s de den Boost mëss, da gëss de net gebremst wann s de net um Gas bass. Dat heescht soubal s de Flitz, Boost hues, ja. ne, direkt Start L an enker Start. Dann hues de Antenn an da kanns de boosten esou laang wéi s de wëlls ouni ze bremsen, du flitts net rof déi déi zwou Kéieren ne. An da soubal s de erof bass, soubal s de erof flitts, halt en enker séier Start L an en enker Start, du gëss no net gebremst, also jo bass du an der Loft, du du flitts jo an dann easy. Probéieren dat lo en enker. Also ech muss wuel souwisou elo mol eng Kéier updaten, déi vum World Cup kann ech op d'Säit leeën a lo d'MKU eng Kéier duerchknaen. Mee ech ka mech net drun erënneren, dat do eppes, dat dat erwähnt gëtt. Okay. Ech denken net, dat ass, gehéiert zur Spillmechanik derzou. Genau. Ja effektiv, dat ass clever, well s de ëmmer do am meeschte eroftrëlls, fir dann do se mol ze aktivéieren. Well alles huet fält erof, well. Wow, war dat doten. Backspin eng Banann an hien trëfft Snipe mat sengem no vir oder wat? Oh, putain. Mhm. Näischt, näischt, Bumerang. Mengs de ech géif ee mam Bumerang treffen? Bist selwer. Déi hues de nach séier aktivéiert op Ja, der dat Geriicht oder elo nëmme just beim Start ufanks? Du mëss dat. Nein, nein, nëmme am Start. Ja, krut ech schon mat enger Planz. Ja. Ines, die war bei mir ofgelaf, ech schwören der. 10 Meter Holz, Chris, 10 Meter Holz, du weess Die war es. bei mir ofgelaf an dann am Max bin ich dich getroffen. Hunn ech dech getraff? Ja, nee, du hast zu spät getroffen, äh, vun hinten getraff, mit der Bom. Ah, okay. Ah, meng Bom, nämlech. Wien fält net erof? Oh nee. Oh, Chris, oppassen. Shit. Okay, dat ass net den Erik. Fal lo net hei op, fal lo net hei op. Ah, du dreckege Bild. Ah, déi Kéieren. Nee. Okay, sorry. Meng wat was nie weiter. Lo hat se schon. Ja, ja, ja. Oh mein Gott, ist letzten. Oh, die ist eng. Scheiß Oh, nice Krut hat nach, ne? Ja. Ste. Ah, de Japanerrechter gesäit awer och, fir dat se eng Divisioun ëmmer iwwert eis sinn, net esou dramatesch aus, ne? Wéi, wat, wou? Kenns du Wat? dee Sebi? Äh, nee, dowéinst. Ah. Alexis an Flemmy kennen ech, mee wou se dee Sebi do Mengs siche am gaange sinn, Allgemengen, am, oder wat? am Allgemengen elo dee Match hei. Jo, bon, dat ass halt déi, déi Season, weess de, dat ass halt schwéier d'Leit Äh, lescht Joer hat mer schon do sou Krämpes, dat mer komplett géint déi Divisioun iwwert eis, also lescht, leschte Makerdag. Mhm. Da sinn dofir, dat mer lo den Cup hei alles duerchwielen. Dat ass elo net deng. Awer net méi haut, oder? Ma natierlech. Dat ass elo deng Taktik net benotzt, well s de Feelstart has a ganz hannen du Ja, stoungs. ja, ja, dat hat ech gemaach, dat hat ech gemaach. Dat brauch ech net. Wéi gesot, muss enk probéieren, wann s de halt e Start mëss, wann s de halt Start-Boost mëss, kanns de bremsen an et geet trotzdem weider, esou als géifs de normal Gas ginn. Wann s de halt séier genuch bass, dann geet et mega easy. Dat hat dann 200 cc hunn ech dat permanent gemaach. Ech mengen, ech hat deen do bal guer net ausgemaach. Gas ginn elo. Normalerweis hues de hei kee Spot méi wou s de nach kéints ophuelen, ausser mat de Red Shells nach. Oh mein Gott, jetzt war Jesus. Nummer 3, Daniel? Nee. Oh mein Gott, do sinn lauter Mortens Da hannerbei. schmäissen nach Bananen hei an. Eng Banann nach gelöscht, ah sorry. Ah! Genau, ne? Weiß nicht, mat Bananen. Ah, Horn, RIP. Ja, Ech hat scho vu wäitem gesi kommen. Ah, kee Boost hei. Ja, da gibt's Oh. Japaner. Die kommt drauf. Oh nee. Ah, déi Bananen Putain. Beste Kaum. Schön. Ah, déi Bombs. Do huet een e Bou aktivéiert, oppasse schéin d'Liquid ausenee geholl. Also Mhm. nach. Ah fuck, da kënnt eng Blue. No. Nice. Schrumm. Ah, dat war Ah, Schrooms. Okay, Daniel huet mech iwwerholt, nice. Nur zu Bottom 3, ja. Oh. Äh, gemengt, déi Japaner hätte mer no hanne gehalen, déi kënnt awer erëm ugerobbt. Oh ja, de kritt, de kritt se alleguerten. Sind schon die 10, oder? Nee. Ja, missten schon eng halbe Stunde Opnahme, dann muss man schon bei 8, 9 sinn, voilà. Okay, nee. Ah, RIP, sorry. Ja. Mein Gott, net. Mit der Firma. Oh, oh mein Gott. Was Oh op mein Green Gott. so. Nee, ich bin Äh, voll, ich bin voll dran gefahren. an déi eng ass nach scharf, Daniel, wann du ëm Kéier fäers. Oh mein Gott. Äh, RIP Liquid, ne? Ah, sorry, Nee, ech aber krut. Schwer, ja, du kriegst schwer. Ja. Nee, Ist die nee, Red fir mech? nee, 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 Ja. gut. Ja, ist für mich. Komm, Triple Schrooms. Ah, Roulette, du stinks. Dann ich bin, Na, zitt so laanscht. Äh, eng Piranha. Nee, nee, ich, ja, okay, ist sie ganz links. Erik, pass auf, ist sie ganz links. Mit Piranha. Ech kréie mäi Schroom geklaut. Hatt hält eng Blue Shell dran. Ech setzen nach en Boo an hat Daniel oppassen. Ja. Dreier Shrooms. Ah, das war blöd. Oh Gott, die Blue, wo geht's da hin? Was hast du da gehabt, Daniel? Ja, keine Ahnung. Hm, lol. Bass du do an der Säit hänke bliwwen oder wéi? Ne? Ja, ech wollt bremsen fir um den Ziel, dass de Chris net blo direkt trafft an dann kréien ech nach den Beschleunigungsstreifen an komm do am Neck man. Oh, du has safe zwee Plaze, du wars leschte genau, wat war dat? Ah, mein... Oh, eng Red. Oh, eng Red. Oh, dee Bump. Oh, eng Banane. Setze Blue Shell an, oppassen. Mhm. Oh, die Bananen. Sorry. Also ass erëm zu zweet agetraff. Ja, ech bin einfach gemobbt. De Chris hunn ech bei mir net getraff. Ja, ech si vu riets no lénks komm, dat ass schwéier predicten. Ja, mäi Bild ass méi schnell. Ha! D'Flami ass duerchkomm. Fuck. Hätt en zwar gutt zréckgedreckt. An och déi dote Strecken hu mer se alleguerten duerch aus dem Kapp. Huet keen Dodge. Deen anere huet awer mat Chance. Oh mein Gott, bin das auch noch mal. Feier. Ah, dee Pump. Ah, die Bananen. Ah, an de Bumerang. Ah. Drei Tailleit hëlt dat auseneen an weess net wat et mécht, gell. Oh Gott. Ah, déi Japaner Song. Hä? Krut Disconnect oder wéi? Mol un eng Chance gewonnen. Seng Punkte gi alleguer ofgerechent. Ah, shit. GG an der leschter Kéier kritt huet sech all Zell Dräier agesetzt. Hat fir eng Duschel. Net läschen. Oh shit. Ah, dat déi lescht. Äh, ja. Nope. Ja. Ah, da kommt nach eng. Muss nach Wolkestraße fuhren. Ah, nee. An dofir. Den Relvo nach geschriww dat scho gläich fir wee e bësse fuer gi wann e Loscht huet matzespillen. Ween? De Relvoy. Naja, Rocket League Mate. Bei Falcon. Ech weess och wisous de gär wëlls dat den Tell joint. Du brauchs nach en Defenseur an denger Ekipp. Jo. Vertraus dem Joé, Demy. Ah, da. So. En ass quasi e bessere Mike, deen och méi vläit am Goal steet, mee och weess, wann e muss no vir heiansdo kommen. Ah, de Relver kann awer ugräifen. Ja. Weess wéini, wéini e wat muss maachen. Si hunn halt deemools sech fir esou eng Technik entscheet. Wien ass dat schon? Ah. Nee. Oh, ein Green. No. Ech huele rosa. Also. Oh Gott, die Green, so kann er zurück. No. Nee, ech menge mol net. Ja, dat denken hin. Am nur Dreierschuss. Ah, wierklech. Ja, Mann. Fuers de vun ab, Kallef. Zerstoe mat sengem Horn an Nonsens dat doten. Gëss Leschter, stierf! Oh Daniel, seng Punkte si mam Flammy neutraliséiert. Ah ja, alles calculated. A wisou? Well se gemengt, se huet gemengt op der zweeter oder éischter Plaz mat engem Horn stoen ze bleiwen fir eis ze treffen. Ah mee den een huet 100 Punkte, gell? Ah.